Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman subscriber dimanapun Anda berada. Semoga akhir pekan ini teman-teman subscriber diberikan kemudahan dalam mencari rezeki, selalu disehatkan jasmani dan rohaninya. Oke, langsung saja. Hari ini saya punya garapan motor Yamaha Lexi 125. Kendalanya ini pertama, klaksonnya mati dikarenakan ada kabelnya putus. Nanti saya jelasin ya kenapa bisa putus. Yang kedua, pemiliknya minta saya servis CVT karena udah lama katanya nggak dibersihin CVT-nya. Kita langsung aja bongkar. Sebelum lanjut, mohon sedianya teman-teman yang belum subscribe, di-subscribe ya bro, biar saya makin semangat bikin video tutorialnya dan channelnya makin berkembang. Oke bro, langsung saja kita bongkar. Oke bro, yang pertama kita akan periksa box filternya dulu, apakah masih bersih atau sudah kotor. Sangat berpengaruh terhadap rotor body. Kita buka baut obeng. Kondisinya sedikit kotor, tapi ini masih wajar sih, masih bersih, masih tidak terlalu banyak kotorannya. Oke. Woi, apa? Ya, garamin pakai apa? Bawang putih diaduk ke lelenya. Iya. Sorry bro, potong, maklum. Oke, selanjutnya kita buka cover CVT-nya. Kita gunakan keras amat ya. Nah. Folder Oke bro, untuk servis CVT-nya kita lewatin dulu, soalnya mesinnya masih panas, bautnya susah dibuka kalau masih panas. Kita lanjut ke perbaiki kabel yang putus, kabel klakson yang putus. Ini dikarenakan dulu waktu penggantian sok, si mekanik sebelumnya yang pasang ini lupa pasangin baut penyangganya, sehingga si kabelnya ini membrah-membrah, gak teratur ke mana-mana, sehingga pas ketika belok kanan kiri si kabelnya ini kegesek-gesek sama si
segitiganya ini, digesek-gesek di ujung yang tajamnya ini, jadinya putus kayak gini. Oke, kita langsung aja buka. Kita pakai baut 10. Oke, kita gunakan kunci 10 maksudnya ya, buat lepasin klaksonnya. Ini putus bro, karena gesek-gesek segitiga. Oke, kita sambung aja dah. Telin dulu kabelnya, kemudian si kuningannya ini kita bagi dua gini. Yang di sini juga sama. Ini ada warna kabel coklat sama kabel pink. Tinggal disesuaikan saja kayak gini. Pink sama pink, coklat sama coklat. Nah, pertama-tama kita sambungin dulu yang warna pinknya dulu. Oke. Kita sambung kayak gini. Ini di cabang 2 gini bertujuan supaya kabelnya lebih kuat, tidak gampang copot. Oke, kita solatip dulu. Kita solatip dulu warna kabel pink ini. Oke, selanjutnya kita sambungkan coklat kayak gini. Sip. Kita sambungkan lagi. Oke. Habis itu kita solatip. Oke, sudah. Kita tes dulu. Harus dipasangin dulu biar dapat groundnya. Mana ya ini ya? Thank you. Oke bro, klaksornya sudah terpasang rapi kembali, kabelnya sudah disambung. Kita tes.
Mantap. Oke, kita lanjutkan pembongkaran CVT.